Wel, mae gen i ddigon o blant yn ôl ni fan hyn yn cadw'n heini a trio pethau gwahanol allan. So, neis gweld yn gymaint 80 ohonyn nhw ar ddiwrnod glyb ti'n iawn yn y ganolfan hamdden i gweithgareddau gwahanol. Dwi'n meddwl mae hynod o bwysig, dim jyst o'r gweithgareddau chwaraeon, y pêl-droed, y pêl-fasged, yr athleteg yn y blaen, ond y bita'n iach, y brecwas iach, y cinio iach iddyn nhw. So na, mae'n cynllun gwych yn ei rhedeg rhwng Môn Actif yn cael ei cefnogi gan Street Games hefyd. So, tu nôl i ni yn y campfeidd draw fan acw hefyd ac yn y multi-purpose room. Mae gen i blant yn neud gweithgareddau ffitrwydd, fydden nhw'n chwarae gemau pêl-droed, dodgeball, lot o gemau maen nhw'n dod i fyny hefo hefyd. So, da ni'n rhoi pwyslais bod y llais y plant yn cael ei gwrando ar, be maen nhw'n licio. A wedyn prynhawn yma, 2 awr o nofio, so gweithgareddau ar y float, tafod peli ac yn y blaen. So, diwrnod cyffroes iawn. Dyna ni partneriaeth da iawn efo Street Games, a wedyn y cynllun Street Games sef Fit and Fed. Maen nhw'n sicrhau dros y gwyliau bod yna plant ifanc, bod nhw'n cael yr adnoddau, y bwyd, brecwast, bwyd a ffrwyth iach. So mae hwnna yn gwych. Yn dod gwmpas yn y sbon yn prynu. A mae'r plant, fel ni'n gweld, 80 di nolodi diwrnod heddiw yma. Dros y 4 diwrnod dwytha, da ni'n cael dros 200 o blant. So mae'r pwyslais yn gweithio a mae pob i fod yn mwynhau.